Em wekî hêzên YPJ û YPG di çeperên şerê berxwedanê de me soza tolhildanê ji bo tevahî gelê xwe daye û em heya dayê li parastina gelê xwe berpirsyar in. Wekî ciwanekî Rojhilatê Kurdistanê em jî di çeperên berxwedanê yê di şer de ciyê xwe digirin, em vê sozê ji gelê xwe re didin û çi dibe bira bibe ji bo parastina gelê xwe me canê xwe daniye wirtê û em ê êrîşên çeteyên hov bidin sekinandinê. Me ev soz ji bo tevahî gelê xwe daye ji ber ku bi sala ye dijmin her timî xwest di navbera Kurdistanê de sînoran dayne lê bira ev jî bi wan re bibe kul ku bi saya berxwedaniya ku di Rojavayê Kurdistanê tê meşandin li sînorên her çar parçeyê Kurdistanê hatin rakirin, gelê me li ser axa Rojavayê Kurdistanê bi hev re jiyan dike. Min êsta wek şervanekî YPJ li xelkê Başûrî Kurdistan im, li berekanî ceng li Rojavayê Kurdistan cihê xwe digirim. Êsta dijmin li Rojavayê Kurdistan eyê wê gelî Kurd li nav biba. Evê hemû dinya ew baş dizane ka Kurd li nav nabire û serkewtin her tim ya gelî Kurd. كعضو في وحدات حماية المرأة والشعب أستنكر كل الهجومات اللي اليوم جرت على شعبنا بشمال وشرق سوريا، وأوجه رسالتي أول شيء بالبداية لشعبنا العربي. لازم شعبنا العربي اليوم يتوحد ويعرف انه هالهجومات هي اول شيء بالبدايه وكاساس هي على الشعب العربي. اليوم جاي يحاربون باسم الاسلام، باسم الذهنيه الجهاديه، اول شيء جم باسم داعش، باسم الخلافه، باسم الدوله، والحاس جاي يجون باسم الحكومه الانتقاليه. خلي شعبنا العربي اليوم يفهم هالشغله كويس، انه جاي ننهي الاسلام باسم الاسلام. لازم نفهم هالمساله هاي. اليوم نحن كاخوه، كشعب الكردي، الشعب العربي، كلياتنا جاي نعيش مع بعض، اما مع الاسف اليوم نحن جاي نحارب بعضنا. يعني كل شبابنا اليوم جاي نشتل بعضنا مشان شنو؟ مشان صرنا لاني لعبه بايد الاتراك. Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Bê Serok jiyan nabe! Bê Serok jiyan nabe! Bijî berxwedana Rojava! Bijî berxwedana Rojava! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî!